chula khoroksa no bwrwi khorok bwrwi romphere mani part-1 nukmani yagulo norokni demand tongo part-2 kwbangma lokorokno part-2 tudi tubudi hinui sankha aboni yagulo no ang uansukha norokni demand je ang pura khlaina hinui kok rimani kubui no takle ang risnai hinui jora kwrwi o phano se ang jora tikhlai o video no masnam sinai hinui uansukha part-2 Woke joto norok full story nugui mansinai part-1 o norok nugui no mankhana je o chula no kidnap khlaiui akoi borok je blackmail khlaimani rang je location no rifaidi hin samani a location no nokni borok rok tei police rok thangui ar jagao reina thangma jorao police rok uklok tifaiui direct o je kidnap khlainai rok no romnani naikha tei romnani naimani yagulo kheno o kidnapper rok police rok no nugui kharka car bai khatutui belai kheno rest riui kharma bai kaisa jagao thungkur khuui rima bai o car direct ulta wngui thangkha balance khlaimani ya wngui a jorao no police rok bo sujok mankha borok no romnani tei ar jagao car bisingo mankha khorok bwrwi tei khorok ni hingke to chula borok no joto police rok borokni hirasya bo romui naharkha tei je kidnap khlaijaknai chula bono bo kaham kwrwng khlai no car bisingni rescue khlaina harkha phiaba sago kisimisa dukhu mankha amsuksa khe gari ulta wngui thangmani yagulo police rok o kidnapper rok no romui bwrwi khorok bwrwi chula khorok nui khorok dok borok no romui police station o twlangui thangkha ar jagao twlangui borok no masa khlai achuk riui deeply interrogation khlaijakha deeply interrogation khlaijakmani yagulo khoroksa khlai joto kubui kok lukhlaikha bahai khe tamo khlaiui o chula no puila bongni jalo khiklaikha tei bahai khe borok romphereka tei bahai khe borok no blackmail khlaikha ama hai kok joto lukhlai paikha Rahul Rathor no bo amoni bisingo deeply interrogation khlaijakha bo kubui kok joto sawui khwnarikha phiaba je kubui kok bwskango sawui khwnarikha o kubui kok no khnamani yagulo norok bo belai kheno uanajaknai je story je disao thangui tongmani o disao ya pura ulta se puri ulta norok khnamani yagulo norok bo belai kheno uanajaknai Rahul Rathor hingke already no kaijakjak khoroksa borok bo tei bo hwnkha gekisa mos masti hai khlai tongnai borok nesa khlaio chowak nungu biri cigarette nungu tei dolrok bo beraio awara gadi khlaio ama hai kisa type ni borok Rahul Rathor hingke tei bo amo simi ya bwrwi rok no bo kisa lob nangjago Facebook Insta rogo jekono bwrwi naithok eba khiba kwtal friendly sok paikha hingke borok no direct no masa khlaiui khoroksa khe message khlai rwo tei joto bwrwi bai no kok sao abo kahai bihik tongtwtwi phano amo haike no khoroksa bwrwi Facebook o sarjama laikha khoroksa bwrwi bai bini bumung wngkha Ayushi a bwrwi ni bumung phiaba Ayushi bumung rimani abo wngkha fake name se a bwrwi bai kok salaikha Rahul Rathor Ayushi ni profile o bo belai kheno bwrwi naithok khlaiui basajak tei o mwkhang naithok picture naithok no nugui Rahul Rathor bo belai kheno bwkha kha phurjagui thango o bwrwi no tei o Ayushi bo puila hingke to chatting khlai laikha aboni yagulo kheno chatting khlaima number rok exchange khlaikha number rok exchange khlaiui number exchange khlaimani yagulo kheno borok kok salaikha gonta hopong sapung romui tei kok samang aboni yagulo kheno video call rok bo khlailainani chengkha khoroksani mwkhang nailai kok salainani aboni yagulo kheno Rahul Rathor bini sak introduce khlaikha property dealer ni samung khlaio tei aroni simi rang to onek no mano o rang bai bo joto kisu no paimano abo kahai jatrapot bwrwi no kok saka bwrwi bo o kok rok no khwnamani yagulo bo kisa gold digger type lob nangjagui thangkha
Tei amo haike no chatting khlaima kok rok salaimang no 15 December 2025 ni salo hingka hingke borok abo jorao ke poila malalaisinai Facebook o chatting tei kok salaimani yagulo. Aboni yagulo kheno ayushi malainani bagbono location rewi rohorka tei yango rahul rathor bo a location no thangui sogoikha. Location no thangui sogoimani yagulo kheno ayushi ni a jaga nugui bo belai kheno bokha tamhai wngjakha amsuksa khe naithok bo a jaga no obak chawi naisigui ma tongkha tei ayushi bini car o phai happaimani yagulo kheno tei khoroktom bwrwi teisa achomsa khlaiui o khoroktom bwrwi bo happaikha bini logi ayushi sawi khenarika o khoroktom bwrwi bini no seheli eba kheba best friend rok mangsi hinui bini logi no phaio bono malai rinani bagui hinui sawi khenarika Rahul Rathor no. Gari chalokmang ayushi saka o gari no sumsan jaga eba khiba sringsrok jaga o tui hinui hingke Rahul Rathor bo bokok samahai no tlangka sunsan jaga o thangui bwthagui ka o car aboni yagulo kheno ayushi ni hwnka ukulok ni seat o phaidi hinui tei Rahul Rathor bo bini kok khwnawui no ukulok ni seat o thangkha ukulok ni seat o thangmani yagulo kheno je asli harkat eba khe tomung hamya tonglaikha borok ar jaga o ayushi bai Rahul Rathor aboni yagulo kheno boni logi tei khoroktom bwrwi bo borok no nasigui no tongo tei khoroktom bwrwi bo Rahul Rathor ni logi no tomung hamya tonglaikha khoroksa Rahul Rathor a jorao hingke bo belai kheno tongthokjak obo kahai apsara no nugui je bini agini emang je tongma rok obo pura wngmani bagui. Aboni yagulo phaina borok je tomung hamya tongui tongmani o bwrwi khorok bwrwi ni bisingo no khoroksa video record khlai tongo o kok rok no hingke Rahul Rathor saimanya o video record khlai tongmani hingke joto tongthok tongui paimani yagulo kheno o video record no phunugui rwo Rahul Rathor no phunugui sao jodi no nwng o video viral khlaina muchungya hingke chung je samatui khlai di wngya khe chung o video no viral khlai rimani yagulo kheno nini bihik tongo buma tongo bupha tongo joto no ni relatives ni yago sobuinai o video hai hinui blackmail khlaika jodi no o video viral khlai rina muchungya hingke 50 lakh tubudi nini nok ni hai hinui blackmail khlaika. Rahul Rathor omo hai je situation o klai thangka o situation ni ongkhornani hingka hingke ongning no kutuk tamni hingke abo sringsrok sumsan jaga tei bwrwi bo khorok bwrwi hingke borokni yakni bahai khe kharnai hingke srapsa wansukmani yagulo kheno bo to window ni gana o car ni window gana o wngma bai fatsa ongkhorui khana naifuru kheno tei khorok ni chula ar jaga o phaiui sokpaikha car bisingo yang khoroksa khlaiui borok phaiui sokpaimani yagulo kheno Rahul Rathor no bukha tokha togui o khorok ni chula ni bisingo khoroksa car drive khlaika teibo sringsrok jaga kebo phaya jaga o tlangui bono ar jaga o teibo bukha omo kahai 5-6 din jora bono highway lama o no ayang waisa khlaiui toniui rwkha nogo tlangya ar jaga o no toniui sringsrok jaga o hingke bahai nangjak norok o story no comment section o thangui comment khlai salai di omo hai teibo norok khnanani muchung kwtal story hingke norok sadi khnana muchungo hingke norok ni bagui ang teibo tubui phainai.